Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo mārasenamāsanamāsanna vijayutsavo, jināyāpi na maññetha so no detu jayaṃ jino. Āsanavijayutsavo ငါးပါးမန်းဟုံ ရန်သူပုန်ကို ဘုံကုံ ခြောက်ဆင့် အောင်ရှုံးဝံ့၍ လွင်လင့်တကူ အောင်ပွဲယူခါနီး ဖြစ်တော်မူပါပေထသော yo jino အောင်ဇေယျာဘိ အောင်သိဒ္ဓိနှင့် ဗောဓိညွန့်ရှင် အောင်ပုလ္လင်ဝယ် ငါအင်မန်ယုတ်ရန်ခလုတ်ကို တမဟုတ်ရှောင်တခင် ဘုန်းတော်ညွန့်အောင်လံတင်၍ အောင်ပုလ္လင်ကနကတံရိပ်မှ အောင်ဘိသိက်သွန်းတော်မူခါနီး ဖြစ်တော်မူသော အရှင်မြတ်စွာဘုရားသည် āsanaṃ buddhahenaṃ ပုလ္လင်ကံကို အရင်းနယ်ချဲ့လူမဟဲ့လို့ အတုမပရမေ အရှင်၏ပတ်ဝန်းကျင်ထံတော်အနီးသို့ တုန်တီးချီတက်၍လာသော mārasenaṃ ကမ္ဘာမြေပြင် ကောင်းကင်တဝိုက် ပဲ့တင်ရိုက်အောင် တိုက်ဖို့ရည်ရွယ်၏ စစ်သည်အပေါင်း သိန်းသောင်းပိုးကြီး မာနမင်း၏ရဲမက်တွေကို jināyāpi ကြောက်စိတ်လန့်စိတ် အရိပ်မသိ ဆန်ချည်တမြင်း မြက်တပင်ကလေးလောက်မျှသော်လည်း na maññetha ပါရမီစက် ဘုန်းလက်နက်ကြောင့် စစ်မက်များစွာ ချီတက်လာလည်း အရာမရောက် မလောက်မလေး အရေးမယူ ရန်ညိုသူ မာနသင်းတို့ကို ခွင်းလုံးပိုင် အခေါင်နှင်းလိုမို့ အောင်ခြင်းကြီး အောင်မြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ So jino အောင်ဇေယျာဘိ အောင်သိဒ္ဓိနှင့် ဗောဓိညွန့်ရှင် အောင်ပုလ္လင်ဝယ် ငါအင်မန်ယုတ်ရန်ခလုတ်ကို တမဟုတ်ရှောင်တခင် ဘုန်းတော်ညွန့်အောင်လံတင်၍ အောင်ပုလ္လင်ကနကတံရိပ်မှ အောင်ဘိသိက်သွန်းတော်မူပြီး ဖြစ်တော်မူသော ထိုမြတ်စွာဘုရားသည် no amhākaṃ မအောင်သေးခင် အောင်ကြွေးတင်၍ အောင်မြင်ရန်မျှော် ဘုရားတပည့်တော်တို့အား jayaṃ detu အောင်ရန်အသင့် အောင်လံလွှင့်ဖို့ အောင်ခွင့်မင်္ဂလာ အောင်ပါစေမှု ဇေယတုဖြင့် အောင်ဆုမသွေ ပေးဝေတော်မူပါ အရှင်မြတ်ကြီးဘုရား။ Jayaṃ bhī အတန်တန်တန် အသွဲသွဲ antarāya မှောက် ရန်စုရန်ညောင်းကို မကြောက်မကြ အောင်နိုင်ရ၍ အိဋ္ဌမင်္ဂလာဖြာဖြာနှင့် အောင်ရာအောင်ကြောင်း အောင်ဆုမြတ်ပေါင်းကို detu ပေးတော်မူပါ မြတ်စွာဘုရား။ Detu yadikkassa နိဗ္ဗာန်ရသည့်ဘဝတိုင်အောင် ဟုနောက်နောင်ဝဲ ဂုဏ်ရောင်ထွန်းတောက်တမိုးအောက်၌ တယောက်ထင်ပေါ သောင်းလုံးကျော်၍ ဘုန်းတေဇောထောင်ရောင်မီးကဲ့သို့ မျက်စိစိမ်းပြောင်ပြောင်ညီတဲ့အောင် အောင်ဆုကြီးပေးတော်မူပါ မြတ်စွာဘုရား။ Anekajātisaṃsāraṃ sandhavitaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi, sabbā te phāsukā bhekkhā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāraṃ kataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Punappunaṃ ဘဝသံသရာ ဖန်ခါကလည်း ခန္ဓာကိုယ်စ အမြစ်မပြတ်နိုင်ဘဲ ဇာတိယောနိလေးတွေ လှည့်ပတ်မှုလျက် သံတေစွဲမိတည်နေ ဖြစ်ပေါ်ရခြင်းသည် ဒုက္ခ သန္တေ ဇာတိ ခန္ဓာရှိလျက် ဇာတိ ဇရာ မရဏတို့ မကွာ နောက်ဆက်ဝင်နှိပ်စက်သဖြင့် သက်သက်ချမ်းသာမဟုတ်ပါဘဲ လွန်စွာညှိုးနွမ်းပင်ပန်းဆင်းရဲလှပေ၏။ Tasmā ထို့ကြောင့် ahaṃ ဘုရားအလျာ သူမြတ်ငါသည် gahakāraṃ ဒုက္ခရှက်လင် ခန္ဓာအိမ်ကို ကြိမ်ကြိမ်ကြိုးကုပ်တည်ဆောက်လုပ်သည့် အယုဒ္ဓမာ အကြောင်းရင်း သမုဒယသစ္စာဖြစ်သော တဏှာယောက်ျားလက်သမားကို gavesanto လက်သည်စင်စစ် ဘယ်သူဖြစ်ဟု စိစစ်ထောက်လှမ်း စူးစမ်းရှာဖွေလျက် ဝါစူးစမ်းရှာဖွေသော ဘုရားလျာ သူမြတ်ငါသည် Anibbidaṃ anibbidanto တဏှာယောက်ျားလက်သမားကို ပိုင်းခြားထင်ထင်လင်းလင်းမြင်သည့် သဗ္ဗညုတဉာဏ်မဟာကို Abhanukaṃ ငါမရသေးသည်ဖြစ်၍ဝါ ငါမရသေးသောကြောင့် Anekajātisantāraṃ ဘဝများစွာ သံသရာကာလပတ်လုံး Bandhāvesaṃ ခန္ဓာငါးချက် ဒုက္ခစက်ကို ကြောက်လျက်ပင်လျှင် ငါမခင်ဘဲ သံသရာဝဋ်ခြားရဟတ်၌ မရပ်မနား တပါးပါးလျှင် ပြေးသွားခြင်းလိခဲ့ရလေပြီ။ Gahakāraka ဒုက္ခရှစ်လိမ် ခန္ဓာအိမ်ကို ကြိမ်ကြိမ်ကြိုးကုပ် တည်ဆောက်လုပ်သည့် အယုဒ္ဓမ အကြောင်းရင်း သမုဒယသစ္စာဖြစ်သော တဏှာယောက်ျားဟဲလက်သမား Idāni ဘုရားဖြစ်လံ ယခုအခါ၌ တွင်သင်တဏှာယောက်ျားလက်သမားကို ဒိဋ္ဌော သဗ္ဗညုတဉာဏ်ကိုရသဖြင့် ဒိဋ္ဌထင်ထင် ငါမြင်အပ်သည် အသိဖြစ်ပေ၏။ တွင်သင်တဏှာယောက်ျားလက်သမားသည် Gehaṃ ဒုက္ခရှစ်လိမ် ခန္ဓာကိုယ်အတ္တဝတ္ထုဟူသော အိမ်ကြီးကို ပုဏ္ဏ န ဂဟတိ နင်းခြေနှင့်လည်း နင့်အသက်ကို လေးမဲ့လျှံရှိန် ဉာဏ်ပစိမ်းဖြင့် လေးကြိမ်ဖြတ်ခုတ် အမြစ်ပြုတ်သည့် သစ်ငုတ်တိုဟန် နင်ဖြစ်ပြီမှန်သောကြောင့် တဖန်ထပ်လောက် နင်တည်ဆောက်နိုင်တော့မည် မဟုတ်တော့ချေ။ တေသင်တဏှာယောက်ျားလက်သမား၏ သဗ္ဗ တစ်ခုမကြွင်း ခပ်သိမ်းဥစ္စာအလုံးစုံကုန်သော Hāthukaṃ အခိုင်အမာတည်ဆောက် ခန္ဓာအိမ်တည်းဟူသော ဘုံကွမ်းပျောက်၏ ထုပ်လျောက်တိုင်းမြား ကိလေသာတရားတို့ကို Bhagavā သနာ အငွေ့အသက်နှင့်တကွ အနုဿယသတ္တိ ကျန်မရှိအောင် စိစိကျေညက် ငါချိုဖျက်အပ်ကုန်ပြီ။ Gahakūṭaṃ သစ္စာလေးအင်း နိဗ္ဗာန်လင်ကို မြင်ခွင့်မပေး ဝေးထက်ဝေးအောင် အရေးကန့်လန့် တဟံ ပိက္ခ အဝိဇ္ဇာတည်းဟူသော အိမ်၏အထွတ်ကို ဝိသင်္ကတံ မုန်းမုန်းကြည်မွ ငါဖျက်ချအပ်လေပြီ။ စိတ္တံ ကိလေသာဟု မြူအညစ်အကြေး ကင်းဝေးဖြူလွင့် ငါဘုရား၏စိတ်အစဉ်သည် ဝိသင်္ခါရံ သင်္ခါရစက်ကွင်း ဒုက္ခခပ်သိမ်းမှ လွတ်ကင်းရာအမှန် နန်းနိဗ္ဗာန်သို့ ကတံ အာရုံမျက်မှောက် သန္တိဓ သိဒ္ဓိပေါက်သဖြင့် ဆိုက်ရောက်သက်ဝင်မိလေပြီ။ အဟံ သုံးလောကထွတ်တာ ငါဘုရားသည် တဏှာနံ ခယံ တဏှာတရား ရရှစ်ပါး၏ ပျက်ပြားကုန်ခန်းရာ အာသဝက္ခယ စတုတ္ထမဂ်ဖိုသို့ ကတော စက္ကဝါ ရိုက်ချောင်း တိုက်တစ်သောင်းမှ နတ်ပေါင်းဗြဟ္မာ ကောင်းတင်းညာလျက် ကြည်သာဝမ်းမြောက် ငါဆိုက်ရောက်တော်မူခဲ့လေပြီတကား။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā uruvelāyaṃ viharati nissagganirajjharaññatīre bodhirukkhamūle paṭhamābhisambuddho. Tena kho pana samayena bhagavā saddāhaṃ ekapallaṅkena nisinno hoti vimuttisukhappaṭisaṃvedi. Atha kho bhagavā dasasattahassa issayena dhammasamādhimāuddahitvā rattiyā paṭhamaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ anulomaṃ sādhukaṃ manasā akāsi. Iti imasmiṃ sati idaṃ hoti, imasuppādā idaṃ uppajjati. Yadidaṃ avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hotīti. Atha kho bhagavā idamatthaṃ viditvā tayaṃ velāyaṃ imaṃ udānaṃ udānesi. Yathā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa athassa kaṅkhā vāpayanti sabbā yato pajānāti sahetudhammanti. အာတာပိနော 1500 ကိလေသာတို့ကို လွန်စွာနှိပ်ကွပ်ပူပန်စေတတ်သည့် သမ္မာပါဒ လုံ့လဝီရိယလီရှိပေထသော ဇာယတော အာနာပါနစသည့် ဖုံဘုံသမထအာရုံနှင့် အလုံးစုံသော ရုပ်နာမ်ဓမ္မတို့၏ Anicca dukkhā anattā ခြင်းညာ လက္ခဏာကို အပ္ပနာ ခိုက်ဆံမဲ့ ဆိုက်အောင် စိုင်းစိုင်းစူးစူး အထူးမြန်မြန် ရှုအပ်သန်ပေထသော ဝါရှုအပ်သန်သောကြောင့် ဗျာမဏသာ မကောင်းမှုဟူသမျှကို အပတ်ပြုပြီးသော ရဟန္တာသခင်ရှင်သူမြတ်၏ သန္တာန်၌ ယထာ အခြင်းအခါ၌ ဓမ္မဗောဓိပက္ခိယ တရား 38 ပါးတို့သည် ဟဝေ စင်စစ် ပၢတု ပောတိ ဥပထင်ရှား ဖြစ်ပွားကြလေကုန်၏။ ယတော ယင်းသို့ ဗောဓိပက္ခိယ တရား 38 ပါးတို့ ထင်ရှားဖြစ်ပေါ်ခြင်းကြောင့် သဟေတုဓမ္မာ အဝိဇ္ဇာ အစရှိသော အကြောင်းတရားနှင့်တကွ သင်္ခါရ အစရှိသော အကျိုးတရားထု ဒုက္ခအစုကို ပဇာနာတိ ပိုင်းခြားထင်ထင် သိမြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ အထ ထိုသို့ ပဋိစ္စဓာတ်သမုပ္ပါဒ်ကို အတတ်ထင်ထင်လင်းလင်းမြင်သောအခါ၌ အသတော ရဟန္တာသခင်ရှင်သူမြတ်၏ သန္တာန်နှင့် သဘာဝတစ်ခုမှ ကြွင်း ခပ်သိမ်းအုပ်သိမ်း အလုံးစုံကုန်သော ကင်္ခါ ပဋိစ္စသမုပ္ပါဒ်တရား၌ ယုံမှားခြင်း၊ ထိုပဋိစ္စသမုပ္ပါဒ်တရားတို့ကို မသိမြင်ခြင်းကြောင့် ကာလသုံးပါးဝဲ ဖြစ်ပွားသည့် ရုပ်နာမ်တရားတို့၌ ယုံမှားခြင်းတရား 16 ပါးတို့သည် ဝပယန္တိ ဝိအပယန္တိ နေလျံရှိန် ကျောက်စီးနင်းပေါက်သို့ ကင်းပျောက်ချုပ်ငြိမ်း ရုပ်သိမ်းကြလေကုန်သတည်း။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā uruvelāyaṃ viharati nissaraṇehiṃsarājaṭīre bodhirukkhamūle paṭhamābhisambuddho. Tena kho pana samayena bhagavā saddāhaṃ ekapallaṅkena nisinno hoti vimuttidukkhāpaṭisaṃvedi. Atha kho bhagavā tassa saddāhassa issayena sammāsamādhimauddhahitvā ratiyā majjhimaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ paṭilomaṃ sādhukaṃ manasā kāsi: Iti imasmiṃ assati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ avijjānirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hotīti. Atha kho bhagavā etamatthaṃ veditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ udānaṃ udānesi: Yathā have pātubhonti dhammā ātāpino jāto brāhmaṇassa, athassa kaṅkhā vapayanti sabbā yato khayaṃ paccayānaṃ avedi. Ātāpino 1500 ကိလေသာတို့ကို လွန်စွာနှိပ်ကွပ်ပူပန်စေတတ်သည့် သမ္မာပါဒ လုံ့လဝီရိယလီရှိပေထသော ဇာယတော အာနာပါနစသည် ဖုံဖုံသမထအာရုံနှင့် အလုံးစုံသော ရုပ်နာမ်ဓမ္မတို့၏ အနိစ္စ ဒုက္ခ အနတ္တခြင်းရာ လက္ခဏာကို အပ္ပနာ ခိုက်ဆံမဲ့ ဆိုက်အောင် စိုက်စိုက်စူးစူး အထူးမြန်မြန် ရှုအပ်သန်ပေထသော ဝါရှုအပ်သန်သောကြောင့် ဗျာမဏသာ မကောင်းမှုဟူသမျှကို အပတ်ပြုပြီးသော ရဟန္တာသခင်ရှင်သူမြတ်၏ သန္တာန်၌ ယထာ အခြင်းအခါ၌ ဓမ္မဗောဓိပက္ခိယ တရား 38 ပါးတို့သည် ဟဝေ စင်စစ် ပၢတုပောတိ ဥပထင်ရှား ဖြစ်ပွားကြလေကုန်၏။ ယတော ယင်းသို့ ဗောဓိပက္ခိယ တရား 38 ပါးတို့ ထင်ရှားဖြစ်ပေါ်ခြင်းကြောင့် ပစ္စယာနံ အဝိဇ္ဇာစရှိသော အကြောင်းတရားတို့၏ ခယံ ကုန်ခန်းရာမှန် အသင်္ခတနိဗ္ဗာန်ကို အဝေဒိ ထိုထွင်းထင်ထင် သိမြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ အထ ထိုသို့ ပစ္စယ ခယ အမည်ရသည့် အသင်္ခတတနိဗ္ဗာန် ပရမတ်ကို အတတ်ထင်ထင်လင်းလင်း မြင်သောအခါ၌၊ အသ ထိုရဟန္တာသခင်ရှင်သူမြတ်၏ သန္တာန်၌ အဘ တစ်ခုမကြွင်း ခပ်သိမ်းအုပ်သိမ်း အလုံးစုံကုန်သော ကင်္ခါနိဗ္ဗာန်ကို ထိုထွင်းမသိခြင်းကြောင့် ကိုယ်တွင်း၌မှ ဖြစ်ပေါ်လာမည့် ကင်္ခါယုံမှားတရားစုတို့သည် ဝပယန္တိ ဝိအပယန္တိ နေလျံရှိန် ကျောက်စီးနင်းပေါက်သို့ ကင်းပျောက်ချုပ်ငြိမ်း ရုပ်သိမ်းကြရလေကုန်သတည်း။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā uruvelāyaṃ viharati nissaraṇasarāya tīre bodhirukkhamūle paṭhamābhisambuddho. Tena kho pana samayena bhagavā sattahaṃ ekapallaṅke nisinno hoti. Vimuttisukhappaṭisaṃvedī. Atha kho bhagavā tassa sattahassa issayena dhammasamādhimāhuditvā ratiyā paṭhamaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ anulomapatilomaṃ sādhukaṃ manasākāsi. Itimāsmiṃ sati idaṃ hoti, imasu pādā idaṃ uppajjati, imasmiṃ asati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatanirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hotīti. Atha kho bhagavā etamatthaṃ viditvā tayaṃ velāyaṃ imaṃ udānaṃ udānesi: Yadā have paṭuppanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa vītubhayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ suriyo va obhāsayamantalikkhanti. Ātāpino 1500 ကိလေသာတို့ကို လွန်စွာ နှိပ်ကွပ်ပူပန်စေတတ်သည့် သမ္ပဒါ လုံ့လဝီရိယလေး ရှိပေထသော်၊ jhāyato ānāpāna စသည် ဖုံမွန် သမထအာရုံနှင့် အလုံးစုံသော ရုပ်နာမ်ဓမ္မတို့၏ အနိစ္စ ဒုက္ခ အနတ္တ ခြင်းရာ လက္ခဏာကို အပ္ပနာ ခိုက်ဆံမဲ့ စိုက်အောင် စိုက်စိုက် စူးစွာ တူများများ ရှုအပ်သန်ပေထသော်၊ ဝါ ရှုအပ်သန်သောကြောင့်၊ brāhmaṇassa မကောင်းမှုဟူသမျှကို အပတ်ပြုပြီးသော ရဟန္တာ သခင်ရှင်သူများ၏ သန္တာန်၌ yadā အချိန်အခါ၌ dhammabodhipakkhiya တရား 38 ပါးတို့သည် have စင်စစ် pātubhūti ဥပ္ပထင်ရှား ဖြစ်ပွားကုန်၏။ Tadā ထိုအခါ၌ suriyo ယုကန္တု တောင်စွန်းမှ ပေါ်ထွန်းထွက်ပြု ဥဒိမူသော နေမင်းသည် antalikkhaṃ အဇတပြင် မိုးကောင်းကင်ကို obhāsayaṃ ဩဘာသယန္တော မိမိအရောင် ချီတန်းတောင် မြင်မိုက်မှောင် ပယ်ရှင်ထွန်းလင်း တောက်ပလျက် tiṭṭhati iva တည်သကဲ့သို့ သော brāhmaṇo ထိုရဟန္တာ သခင်ရှင်သူမြတ်သည် tehi dhammehi ထို ဗောဓိပက္ခိယ တရား 38 ပါးတို့ဖြင့် mārasenaṃ ကာမရာဂစသည် 10 ဓာတ် မန်စစ်တပ်ကို vītubhayaṃ vītubhayanto မုံမုံညက်ညက် တိုက်ဖျက်ပယ်ဖြောက်လျက် tiṭṭhati ပညာတစောင်း ဉာဏ်တော်ရောင်ဖြင့် ထွန်းပြောင်ထိန်လက် ပြူးပြူးပြက်လျင် နေစက်နှုံးတူ တည်တော်မူခဲ့ပါပေသတည်း။ Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle saccānaṃ nandivaḍḍhano. Evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Tammanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ tammanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ tamanantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Yūpino dhammā ayūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññanissayapaccayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cittacetasikadhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayyaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utubhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sadāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayyaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakanisaddhamānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kālena purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātacittacetāsikadhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalā kusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Yutpajīvitindriyaṃ katattārūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Aukkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayyaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthi paccayoti. Samanantaraṇiruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayyaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Satta sattahamicchāmi nātho yo sattasammati. Patvā samantapaṭṭhānaṃ okāsaṃ labhate tadā. နာထော, လူသုံးမျိုးတို့၏ ကိုးစားရာ တဆူ ဖြစ်တော်မူသော ယောသတ္တာရှင် မြတ်စွာဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် Satta sattahamicchāmi, sattaha ခုနစ်လီနော စလီဝဲ ချက်လဲဗွေချမ်း ရတနာကရ sattaha၌ vāpāliṅga sattaha, animita sattaha, caṅkama sattaha, ratanākara sattaha, ajapāla sattaha, mucalinda sattaha, rājāyatana sattaha ဟူသော sattaha ခုနစ်လီနော စလီဝဲ ချက်လဲဗွေချမ်း ရတနာကရ sattaha၌ Satta ဓမ္မသင်္ကနီ ဝိပင် ဓာတုကထာ ပုဂ္ဂလ ပညကထာ ဝတ္ထု ယမိုက် ပဋ္ဌာန်း ဗိဓမာ ခုနစ်ကျမ်းတို့ကို sammati ကအလီလီ ဖြစ်ခဲ့ညီသာ ပါရမီ ဘုန်းစီ အသီးသီးကြောင့် နှိုင်းချီမဲ့ ရှဲနယ်နယ် မွေ့သိမ့် တေစိမ်း ပြောထု သဗ္ဗညုဖြင့် ရှေးရှုတတ်တတ် သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ Tadā ထိုသို့ သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသောအခါ၌ samantapaṭṭhānaṃ ယုဇနာပေါင်း 84,000 နဲ့ ဝှမ်းဆောင်သာ ကျောက်တောင်ပတ်ခွေ သမုတ်ရေထက် အနေကျယ်ဝန်း နီးစုံဆန်းသော samantapaṭṭhāna ကျမ်းကြီးသို့ patvā ဉာဏ်ရည်တော် လျောက်အစဉ်ရောက်၍ ñāṇaṃ ကအလီလီ ဖြစ်ခဲ့ညီသာ ပါရမီ ဘုန်းစီ အသီးသီးကြောင့် နှိုင်းချီမဲ့ ရှဲနယ်နယ် မွေ့သိမ့် တေစိမ်း ပြောထု သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်မြတ်သည် okāsaṃ မြူးထူးကျက်စား ကစားခွင့်ကို labhate ရတော်မူခဲ့လေ၏ yojanānaṃ tadā yamo pañcatimirabhiṅgalo. Kilokānaṃ samuddheva gambhīre labhati yathā. ယထာ ပမာ တန္တု အပြိုင်ပြု၍ နှိုင်းရှုစရာ ဥပမာပုံဆို ဘယ်ကဲ့သို့နည်းဟူမူကား၊ yojanānaṃ 7000 ဝိသာ ဥဿပ ဂါဟုတ သီတိ စတ္တာရိ ဂါဝါ ယူဇနာတို့၏ pañca tadā yamo 500 ရှိလျက် လွန်ကြီးမားသော timirabhiṅgalo တိမိရဘင်္ဂလအမည်ရသော ငါးကြီးသည် gambhīre ယူဇနာပေါင်း 74000 နဝန်းဆောင်သော samuddeva သမုဒ္ဒေ ဧဝ တောင်ခွေပတ်ချုပ် ရေသမုဒ္ဒရာ၌သာလျှင် kilokāsaṃ မြည်းစမ်းရွှင်ပြယ်စမ်းပဲခပ်ကူး မြူးတူးကျယ်စားကစားခွင့်ကို labhati yathā ရလေသကဲ့သို့ evaṃ tattha ထိုအတူ ñāṇaṃ ကံအလီလေဖြစ်ခဲ့ညီသာ ပါရမီဘုန်းစီအတည်တည်ကြောင့် နှိုင်းရှည်မဲ့ရှဲ နည်းနည်းမွေ့သိမ့်တေစိမ့်ပြောထု သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်မြတ်သည် okāsaṃ မြူးတူးကျယ်စားကစားခွင့်ကို labhati ရတော်မူခဲ့လေ၏။ Tāmasantassa taṇṭhamaṃ tadā satthu sarīrato, taṃ taṃ dhāvanti sapaṇṇā lohitādhipatindhanā. Tadā ထိုသို့အခွင့်တော်ရတော်မူသောအခါ၌ taṇṭhamaṃ ပရမနုမြူပုံတူအလှ သိမ်မွေ့နူးညံ့စွာသော ထိုပဋ္ဌာန်းတရားကို tāmasantassa သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသော satthu နော ဗြဟ္မာနလူသုံးပုံသူကို ကြည်ဖြူရွှင်ပြုံးရွှေနှလုံးဖြင့် ဆုံးမတော်မူပေတတ်သော မြတ်စွာဘုရား၏ lohitādhipatindhanā သွေးတော်စသည် ကြည်လင်တောက်ပခြင်းကြောင့် sarīrato ပကတိအတောင် 18 တောင်ပေါ် ရွှေကိုယ်တော်မှ sapaṇṇā ညိုရွှေဖြူနီမှောင်ရီပြိုပြဲတခဲနက်အား ခြောက်ပါးသောဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် taṃ taṃ ṭhānaṃ ဝဲရရှေ့နောက်အထက်အောက်ဆိုအပ်သော ထိုထိုရဌာနသို့ dhāvanti ထိုဤမှာမှာပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်၏။ Nīlayo nīlaṭhānehi pīto tadāsa lohitā, tamamadumiñcittha nikkāmentu pabhāsarā. Nīlaṭhānehi ဆံတော်မျက်နှာတုံးစွာသော ညိုရာရာအရပ်တော်တို့မှ nīlayo ဝန်းကျင်ပြန့်ဝဲဖြန့်မြောက်ကျဲအပ်သော အောင်မဲညိုကြာညို မျက်စိညိုကဲ့သို့၎င်း တလျက်လျက် တငြိမ့်ငြိမ့် တအိပ်အိပ် တနွယ်နွယ် တလွယ်လွယ်ခအပ်သော ပတ္တမြားရွက်ညို ပုဆိုးညိုကဲ့သို့၎င်း ထိုထိုရပ်ခွင်ဝန်းကျင်ပတ်ခွေ မိုးနှင့်မြေကိုလွှမ်းအုပ်ညိုစေလျက် မဲနယ်ရောင်တွက်ပြန်လဲစိမ်းစိုညိုသောဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် nikkāmentu ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုညယခုနေ့တိုင်အောင် အရောင်ရှိန်ရှိန်တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးခန့်ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်းထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ခွာဝေးခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်၏။ Pītaṭhānehi ရွှံဤကိုယ်ရေးဝါရွှေရာအရပ်တော်တို့မှ pīta ပတ်လီဝန်းကျင် ရွှေရည်ရင်ဆန်း ရွှေပုဆိုးဖြန့်လှမ်းသကဲ့သို့၎င်း ကြည်ကြူမှုန့်ရွှေဝါမြင်းသီလ ဆေးတံပွင့်မဟာလှေကားပန်းတို့သည် ကောင်းကင်ပြည့်ပြန့်သကဲ့သို့၎င်း ဟုန်းလွှမ်းမိုးကာ ဆယ်မျက်နှာရပ်ခွင်ကို ဝါလွင်ထိန်လင်းစေလျက် ဝါဝင်းထိန်ပြည့်ရွှေသောဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် nikkāmentu ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုညယခုနေ့တိုင်အောင် အရောင်ရှိန်ရှိန်တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးခန့်ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်းထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ခွာဝေးခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်၏။ Odhātaṭhānehi အရိုးတော်သွားတော် မျက်ဖြူတော်ဟုဆိုအပ်သော ဖြူရာရာအရပ်တော်တို့မှ odhāta ပတ်လီဝန်းကျင် ငွေအိုးမှသွန်းအပ်သော နို့ရည်အရင်ကောင်းကင်ပြည့်ငွေဘိတံ ဝေဂာသံ တိမ်မြင့်က တဝင်းဝင်း တနွယ်နွယ် တလွယ်လွယ်ခအပ်သော ငွေဗျိုင်းယ ငွေစပယ် သင်ခွေနွယ် ကြာဖြူ မြလေးဖြူ ကြက်ရုံတို့ အုတ်ဖုံးငါရှက်ထွေးသကဲ့သို့ ဖြူဖွေးသပဲစင်ကြယ် သန့်ရှင်းသော အဆင့်ရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် နိက္ခမိန္တု ပထံဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုည ယခုနေ့တိုင်အောင် အရောက်ရှိန်ရှိန် တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးက ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်း ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ကွာဝေခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်မည်။ လောဟိတတာ နေဟိ မျက်စိ သာသွေနီ တွေးရ အရပ်တော်တို့မှ လောဟိတ ဆုံးမုန်းတတ်စွဲရဲသော ချစ်၏ ကပလနီ မြန်းလဲခေါင်ယမ်း မိုးဆွေပန်းကသစ်အနေလို ရေမြေရော ကောင်းကင်မှာ အာကာသအဇတာမှ တိမ်မိန်လာရှက်မြည်သကဲ့သို့ နီတွေးထိန်ခြင်းဝင် လွင်သောအဆင့်ရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် နိက္ခမိန္တု ပထံဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုည ယခုနေ့တိုင်အောင် အရောက်ရှိန်ရှိန် တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးက ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်း ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ကွာဝေခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်မည်။ တု ထိုမှတပါးကုန်သော မင်းစိတ်ထား မဲနီညိုလောင်း ရောရှက်ပေါင်းသဖြင့် မောင်းမဲ့မှိုင်းအောင် မှုံရီသောအဆင့်ရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်လည်းကောင်း ပဗ္ဗသရလကဆုံးက အဇရာပြင်ကျဲ ကောင်းကင်လဲက လျက်နှင့်ရှက်ကူး ပူရည်မြူးစံ မီးပေါက်လျံကဲ့သို့ ဝဲပြန်တက်သပြူပြက်သောအပြင် တခဲနဲ့အဆင့်ရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်လည်းကောင်း ဓမ္မ ဓမ္မ သရိရပရိသာ ဤသို့သောဓာတ်ဤအရပ်ဟု မသတ်မှတ်နိုင် ထွန်းပြိုင်ရွှန်းဆို ထိုထိုကိုယ်တော်အစိတ်မှ နိက္ခမိန္တု ပထံဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုည ယခုနေ့တိုင်အောင် အရောက်ရှိန်ရှိန် တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးခန့်ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်း ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ကွာဝေခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်မည်။ Evaṃ sabbaṃ ārantiyo itāya vessavātarā, tappadisaṃvitā honti pavanasanti tatthikā. Evaṃ ဤသို့ ita sabbaṃ ārantiyo ညိုရွှေဖြူနီမှောင်ရီပြိုပြဲတခဲနက်အားဖြင့် ထိုခြောက်ပါးသောဆင့်ရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် ယဝိဇ္ဇာဝါသရာ သာသနာတော်ရောင်ထွန်းပြောင်ထိန်လျက် ယနေ့ထက်တိုင်အောင် သဗ္ဗတိသဝန်းကျင်ပတ်ခြုံလုံးစုံနှံ့စပ် အရပ်ဒေသဆယ်မျက်နှာတို့သို့ ဝိဒါဝန္တိ ထိုဤမမပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်မည်။ တဋ္ဌိကံ ရောင်ခြည်တော်ခြောက်အစဉ်လျောက်၍ ရောက်လေရာရာ ပရိသပင် ဥယျာဉ်ဗိမာန်အစရှိသော ထိုထိုအရပ်၌ဖြစ်ကုန်သော ပပ္ပလက်ဆယ်ချောင်းဖြင့် သောင်းစကဝ ထွန်းနိုင်ပါသော ဗြဟ္မာနတ်မင်းစသည်တို့၏ ကိုယ်ရောင်ဘုန်းရောင်စရှိသော အရောင်တို့သည် နဿန္တိ တေစိမ့်ပယ်ရှင်းမထွန်းလင်းနိုင်သည်ဖြစ်၍ ကွယ်ကင်းပြေပျောက်ကြရလေကုန်၏။ Iti sabbanāraddhitā aṅgīrasotti nāma so, loke paṭhaṭṭhaguṇaṃ taṃ vande buddhaṃ namathiyaṃ. Iti ဧဝံ ယထာ ဥဒ္ဒနယနာ အကျင့်အကျင့် ဆိုအပ်ခဲ့ပြီးသော နည်းဖြင့် sabbanāraddhitā ခြောက်ပါးသော ဆင့်ရှိသော ရောင်ခြည်တော် ရှိတော်မူသည် ဤအဖြစ်ကြောင့် နာမသော လွန်ကဲထူးမြတ် ဂုဏ်သကပ်ကြောင့် ရတော်မူအပ်သော အတ္ထာနုဂရ အမည်တော်အားဖြင့် အင်္ဂိရသောတိ အင်္ဂိရသဟူ၍ လောကေ လောကသုံးရပ် ဘုံသုံးထပ်၌ ပဋ္ဌတဂုဏံ ကြီးညက်အောက်တည့် ပြန့်တည့်ကျော်စောသော ကျေးဇူးတော် ဂုဏ်တော်နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော နမသိယံ တလောကလုံး ညွှန်ရုံးဖြန့်မို ရှိခိုးပူဇော်ခြင်းငှာ ထိုက်တော်မူပေထသော တံ ဗုဒ္ဓံ သစ္စာလေးပါး မြတ်တရားကို ပတ္တမြား မျက်ရှင် လက်ဝယ်တင်သော ထင်ထင်ကြီး သိမြင်တော်မူပါပေသော လောကထွတ်တာ ထိုမြတ်စွာဘုရားကို အဟံ တရားဉာဏ်ဝင်း ရှုဆင်ခြင်မှု မစင်မကြဲ ယွန်းဖွယ် လုံးလုံး 32 ဝ ဂုဋ္ဌာသကို ကာယသမုတ် အကျွန်ုပ်သည် Vande vandāmi သက်တော်ရှိစဉ် သုံးလို့ရှင်ကို ထင်ထင်မှန်းရည် ယုံကြည်ကျိန်ကျိန် သဒ္ဓါရှိန်ဖြင့် ဦးနှိမ်ညွတ်ကာ လက်အုပ်မိုး၍ ရှိခိုးပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။